Motorista sira hadi'a rasik estrada ne'ebé aat iha área Fatu Ahi, tanba difikulta sira-nia movimentu. Sábadu ne'e, motorista sira husi diresaun Hera no Metinaro, hamutuk ho motorista sira husi diresaun 01 no 02, hadi'a rasik estrada ne'ebé aat iha área Fatu Ahi, tanba difikulta sira-nia movimentu. Motorista Agostinho Pereira hateten, sira-nia inisiativa rasik hodi hadi'a estrada ne'ebé aat, atu labele fó ameasa ba pasajeiru sira-nia vida, wainhira utiliza transporte públiku liuhusi dalan ne'e. Servisu sira-ne'e, servisu voluntariamente. I inisiativa husi ami kondutór Hera no Metinaro. Inklui mós ba kolega kondutór 01, 02, sama halibur malu hamutuk iha ne'e. La iha obrigasaun ema ida mak haruka mai iha ne'e, maibé ida-ne'e husi inisiativa ami ida husi kareta ne'ebé maka uza liu loron-loron liuhusi dalan ida-ne'e. Asesu ba dalan ida be iha Baltimore, Ambolo Baltimore, tanba ida-ne'e parte ba Hera ninian. Ida-ne'e be ohin loron ne'e ami hamutuk iha ne'e, iha totalmente ema, iha kondutór lubuk oin ida, ne'ebé mak ohin loron parte iha ne'e, sekitar dalan ida-ne'e. Ida-ne'e maka dalan ne'ebé ke la durante ne'e, parte kompetente sira nunka tau atensaun ba dalan ida-ne'e, tanba ita asesu liu ba liu mai, sempre iha movimentu tráfiku ne'ebé ke kemacetan, ou hanesan liu ba liu mós dalan kloot, i halo ita bele xoke malu iha ne'e, i liuliu ba ami sira kondutór Hera no Metinaro ne'ebé mak tula pasajeiru. Tuir tanba ami uza pasajeirus ne'ebé mak ami tula husi Hera no mai, ida husi Dili mai ne'e, sei di'ak maibé husi Hera mai ema bolu liafuan tanjakan. Sa'e, dalan sa'e ne'e presiza hadi'a. I kada vez la hadi'a, entaun iha ne'e mós ita sempre mai to'o iha ne'e, halo engarrafamentu iha ne'e, i ne'ebé balun mós iha foin daudauk atu hetan dezastre, tanba tama kuak, i kareta barak mós aat ba iha dalan ida-ne'e, tanba tama kuak hotu, kerja risa la sai ona, i rolamentu mós rahun, i roda mós kuak iha ne'e, ida-ne'e maka ohin loron ida-ne'e, loron ida sábadu, ne'ebé maka ami ho kondutór Bolubu kuan ida, ami mai halibur an hamutuk iha fatin ida-ne'e, servisu voluntariamente. Motorista ne'e mós agradese ba sidadaun sira ne'ebé apoia ona fundu no ekipamentu balun ba sira, hodi normaliza estrada ne'e. Obrigadu mós ba kolega sira ne'ebé maka inisiativa rasik, tau netik 1 dolar, 2 dolar, hodi ba ami ba hola netik be hahán rua, hahán ruma, hodi ami bele tahan, hodi to'o ba lokraik oin ida-ne'e, maski la ter ho di'ak maibé hanesan emerjensiamente de'it, hodi bele ita bele liu ba liu mai di'ak. Karik maluk balu i uza transporte públiku liu ba liu mai karik, komprensaun ba, tanba ita dalan ida-ne'e ami hadi'a, ita hadi'a ne'e, ba ita hotu atu uza, la'ós ba ha'u mesak de'it, i ba kolega sira seluk de'it, maibé ita hotu uza ba dalan ida-ne'e. Estrada iha área Fatu Ahi ne'ebé aat, sempre hamosu engarrafamentu, no daudaun ne'e motorista sira utiliza betaun hodi taka ona estrada kuak, ne'ebé durante ne'e difikulta movimentu transporte sira. Ekipa kobertura, GMN.